رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар лойла вайн. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала баккъала ийман диллинчарах дойла вай. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шу ялсамане чу гӀур дац шуна, аша ийман диллалц. Шу ийман диллина а дац шуна, шу вовшех дукха дезаш дацахь», боху вайга. АллахӀ Дала вовшех дезар, дашар лойла вайн. АллахӀ Делах кхерар. Вай декхар хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Делах кхерар, АллахӀан муьтӀахь хилар ду-кх. Вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, баккъала и лай дуьнен чохь ирсе веш хила болуш болу болх а, кхана долчу къематдийнахь даиманна хин долуш долу ирсаца, даиманна а дӀахедан доцуш долу даккхий неӀматашца ирсе хир волуш долу и докъалалла а, цуьнга кхачалур волуш ца хилар, баккъала ийман диллина хьо вацахь. Баккъала АллахӀо ма-бохху, элчано ма-бохху, хьайн ийман хьан нисдина валахь, тӀаккха дуьнен чохь ирс хир ду хьуна, кхана долчу къематдийнахь а, эхартахь ялсамане хир ю хьуна. ТӀаккха вай декхар хӀун ду? Вай ийманаш тадар, АллахӀ Делаца йолуш йолу ойланаш цӀанъяр, вай динехь долуш долу хӀумангахь вай болуш болу эшамаш дӀабахар, кхетамаш нисбар вай декхар ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن». Милла валахь, боху АллахӀ Дала Къуръан чохь, ша хаза Ӏибадат деш хилларг милла валахь а. Стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, ийман диллина, исламо ма-бохху, хаза исламехь а волуш, муъмин а волуш, цул тӀаьхьа ша АллахӀ реза веш хила долуш долу Ӏибадаташ деш хилларг милла валахь, «فلنحيينه حياة طيبة», ша дуьнен чохь цуьнга доккхуьйтур ма ду хьуна, хаза дахар доккхуьйтур ма ду ша цунна. Дуьнен чохь а ирсе вахор ву ша иза. Дуьненан ирс лур ду ша цунна. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Ткъа эхартахь а цара динчул а совдаьккхина, царна хаза бекхам барций, уьш ялсаманехь а даржанашкахь айбарций, и бекхам бийр бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьанна дилла ма-деззара ийман диллина, цул тӀаьхьа дан дезаш хила долуш долу цӀена Ӏибадаташ дина хила волчунна дуьне а, эхарт а лур ду, боху ша сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа хаттар кхоллало цхьаболчара: «Делахь, цхьаберш-м шайн ма-тов лелаш ма бу, уьш дууш ма бу, уьш молуш ма бу, уьш боьлуш ма бу, цаьргахь баккхий синкъерамаш ма бу». ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, церан дегнаш чохь уьш бӀаьрзе ма бу. Церан синош бӀаьрзе ма ду. БӀаьрзаделла лилхина дӀадаххал. Хьуна тӀехула дӀахьаьжчу хенахь уьш боьлуш, уьш буьзна а, уьш сетташ хьуна гахь хьо Ӏеха ма лолахьний, церан кийрахь долуш долу синош. И АллахӀ Дела вовзаш хиларе терра, шаьш АллахӀана Ӏеса довларций бӀаьрзаделла ду хьуна уьш, боккха бала бу хьуна церан кийрахь. ПаргӀат мила ву, ирсе мила ву? АллахӀана хьалха сужуде воьдуш там хуьлуш верг, и ву шуна ирс долуш. Вехаш верг и ву шуна, ирс долуш верг и ву шуна, декъала хилларг и ву шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: «فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى». Шен бакъонна тӀаьхьаваьзнарг мила валахь, боху АллахӀ Дала. Шен бакъонна тӀаьхьаваьзнарг мила валахь а, иза тиларчу вужур ма вац хьуна иза, галвер ма вац хьуна иза, дакъазвер ма вац хьуна иза, боху-кх. АллахӀо шен бакъонна тӀаьхьаваьзна хила волуш верг и дакъаза волийла йоций хаийта вайна оцу аятангахь. Цундела дуьнен чохь а АллахӀ Дала тиларх, АллахӀ Дала фитнашех, АллахӀ Дала цуьнан динехь хин тарлуш хила болуш болу кхерамашех ларвийр ма ву хьуна иза, кхана долчу къематдийнахь а, дуьнен чу, эхартахь а цхьатерра ирсе хир ма ву хьуна иза, декъала хир ма ву хьуна иза, мила хир ву? АллахӀан бакъонна тӀаьхьаваьзнарг хир ву-кх. Дуьнен чохь хӀора лай вайх хӀора а, цуьнан хьал муха ду хьуна аьлча, цуьнан ийман цкъа охьадолуш, цкъа хьаладолуш, иштта ду вай ийманаш. Наггахь гуттар а ийман дика хуьлий, гуттар а дика белхаш бар тӀехь сов волу хьо. Наггахь жимма гӀеллой, айхьа беш хила болуш болу дика белхаш Ӏадбитий гӀелло хьо. Иштта ду вай хьал. Амма ийман сов маца дер ду, дикачу нахана хьо герга мел гӀерта, и сов долу хьуна. ГӀел маца ло хьуна аьлча, вочу нахана юххе мел гӀерта, хьан ийман галдолуш ду хьуна. Делахь адамийн хьал, ийман хьал иштта ду, сов долуш ду, эшуш ду иза. И сов маца долу? И ийман сов долу хьуна, АллахӀ Дела реза ван гӀерта белхаш ахь мел лелабо, Ӏибадаташ ахь мел до, сужудаш ахь мел до, дика белхаш ахь мел бо, АллахӀ Дела ахь мел хьехаво, хьан ийман хьаладолуш ду хьуна, сов долуш ду хьуна иза. Оцу кепара хьан ийман охьадолуш ду хьуна, гӀеллуш ду хьуна, хьоьгара Ӏесал массаза южу. Маттаца ахь гӀийбат массаза до хьуна дӀакхаалахьаний, хьан ийман охьадолуш ду хьуна. БӀаьргаца хьарам долуш долчу хӀумане хьо ма хьаьжжа, массаза хьожуш хьуна дӀакхаалахьаний, хьан ийман охьадолуш ду хьуна. Хьарам долуш долчуьнга эхь ла массаза ду хьуна дӀакхаалахьаний, хьан ийман гӀеллуш ду хьуна. Ийман гӀелдаларций Ӏибадат ца дало хьуна, тӀаккха хьакъ ма ду. Ийман гӀелдаларций АллахӀ Дела ца хьехало хьуна. Ийман гӀелделчий Къуръан ца дешало хьуна, бац хьан цу тӀехь синтем. Ийман гӀелделча хенахь маьждиг чохь ца сацало хьо, бац хьан синтем. И ду вайн тахана хилларг. Вай ийманаш, вай Ӏамал-Ӏибадател а, вай къинош садовлар бахьана долуш, вай Ӏамал-Ӏибадател а, вай къинош хьалхадовлар бахьана долуш, хӀара ийман тӀаьхьа ца кхиалуш, оцу гӀийлачу ийманца хӀара маьждиг дуза ца ло вайна, кхидерг ца дало вайна, бӀаьрг ца ларбало вайна, хьарам долчух мотт ца ларбо вайна. И ша дерриге а вайн Далла гергахь вайн хила тарлуш хила йолуш йолу сийлахь меттигаш, эхартахь вайн хила тарлуш йолу яккхий, даккхий даржанаш, оцунах вай тахана дукха доьхна, вай гӀелдина лаьтташ дерриг а вай ийманаш гӀийла хилар ду, ийман гӀийла хилар бахьана хӀун ду, вайгара Ӏесаллаш дукха дийлар ду. Цундела хьекъал долуш волу, ийман диллина хила волуш волу муъмин стага, цуьнан хьал муха хила дезаш ду хьуна аьлча, даиманна шен ийманан хьесап деш хила веза иза. Даиманна шега: «Ванах, сан ийман моццул ду те? Ванах, сан ийман хьаладолуш ду те? Сан Делаца долуш долу гергарло сов долуш ду те? Я со Далла гена волуш ву те? Со шайтӀан буйна воьдуш ву те? Со Далла муьтӀахь ву те? Я шайтӀан муьтӀахь ву те? Со ма мила ву те? Со муьлхачу хьолехь ву те?» — аьлла стагга буьйсанна ша дӀавижале хьалха жимма ойла еш, шен дегӀан хьесап деш хила везаш ву вайх. Вай хӀора а, Ӏилма дерг, Ӏилма доцург, цхьатерра цхьа а юкъара ваккхар дац. ХӀунда аьлча цхьатерра ала а мегар долуша, муххале а хьуна дукха мел хаьа а, АллахӀна хьалха ответственность, хьуна жоьпалла сов хилар доцург, цхьа а хӀума а доцуша, вайна аккха тӀаьхьадаьлла лелаша. И иблис ду, хӀораммо а вай вайн догӀмашна хьесап дан дезаш ду. Ийман диллина хила болуш болчеран ийман совдалар, гӀелдалар и хьал долу дела, церан ийманаш цхьатерра ца хуьлу хьуна, цхьаболчеран ийманаш хуьлу хьуна лаьмнаш санна ийманаш хуьлу церан. Лаьмнаш санна ийманаш ду церан. Цаьргахь долуш долу даьхни, цаьргахь долуш болу бегге ницкъ, церан хьал ша дерриге а бӀаьрганегӀар тӀе заманга шек дӀа ца бовлуш, АллахӀ Дела резо хуу далур долуш бу уьш, хуу дийр долуш бу уьш. ХӀунда аьлча церан ийман ду лаьмнаш санна даккхий. Цхьаболу бусалба нахе ийманаш ду хьуна жима буьртиг, бурчах болуш болу буьртиг санна ийман деш бу хьуна, юккъера барам ийман долуш беш бу хьуна, цундела ийманаш бусалба нехан хье цхьатерра дац церан. Цундела хӀораммо къахьега деза, шен дегӀан хьесап дан деза, ма хаза аьлла-кх Ӏумар бин Хаттаб, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Шайна хьесап ден долуш долу де тӀе а деана, хӀара хӀунда дира ахь, хӀара хӀунда ца дира ахь, хӀара хӀунда элира ахь, хӀара хӀунда ца элира ахь, эццахь хӀунда ца вахара хьо, хӀокху хӀунда вахара хьо бохуш, массо а мангахь хьайга жоп доьхун долуш долу хьесапан де хьайна тӀе кхачале хьалха, хьайн дегӀан хьесап делахьний. Белахьний хьайна тӀехь боккху аьлла-кх цо, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Шуна дӀахаийла аьлла-кх цо, тахана Ӏибадат ду шуна. Тахана хьо дийна вуй, Ӏибадат дойла ю хьан. Тобанаш дойла ю хьан. Сужудаш де, дика белхаш бе, Ӏибадатангахь ву хьо, алхьамдулиллахӀ ала тахана хьо дийна хиларца. АллахӀна Ӏибадат дарехь сихо йойла ахьа. Хьо дукхачу ниӀматангахь ву хьуна, инзаре доккхачу ниӀматангахь ву хьуна хьо. Тахана Ӏибадат ду хьуна хьесап, тахана дац хьуна. Ӏибадат дечу меттехь ву хьо. ДӀакхелхинчул тӀаьхьа Ӏибадат дӀахедар ду хьуна, хьан тептар дӀачӀогӀур ду хьуна, тӀаккха хьесап доцург кхин хӀумма а хир дац хьуна аьлла-кх цо. Тахана муьлххачуьнга а валар догӀу вайн, мел баларш ду вайна. Мел цамгарш ю вайн. Миччу хенахь цамгар а кхетта, хьо мел онданиг, мел андинаш а белла-кх вай. Мел могуш берш леш бу-кх вай. И цамгар а кхетта, хьо валар, хьан Ӏамалийн тептар иштта дӀачӀагӀар. ВаллахӀи, цул тӀаьхьа ла илахӀа иллаллахӀ эр ма дац ахь. Цул тӀаьхьа астагӀфируллахӀ эр ма дац ахь. Цул тӀаьхьа АллахӀна хьалха сужуде вахана воьлхур ма вац хьо. Цул тӀаьхьа тоба дийр ма дац ахь. Цул тӀаьхьа хьайн дӀадиллина хила долуш долу, латтош хила долуш долу даьхни закат дӀалур ма дац ахь. Массо а хӀума дӀахедар ма ду хьоьхь, ахь динарг, ахь ца динарг, эцна АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ма ву. Вайн массарна хиндерг ду иза. Цундела хӀун дан деза аьлча, тахана ша дийна волчуьра дика белхаш бан беза, АллахӀ реза ву гӀерташ къахьега деза, эрна долуш долу къамел Ӏадда а дуьтуш, «والذين هم عن اللغو معرضون», аьлла-кх АллахӀ Дала. Ийман диллина хила болуш болу нах, ялсаманенца декъана хила болуш болу нах, церан куцаш хьадуьйцучу хенахь, «قد أفلح المؤمنون», ийман диллинарш декъала хила ма бу аьлла, цул тӀаьхьа церан куцаш хьадуьйцучу хенахь уьш бу уьш аьлла, «عن اللغو معرضون», эрна долуш долу къамел Ӏаддуьтуш бу уьш. Шаьш деш хила долуш долу къамелехь шайна мел хуьлуш бацахь, шаьш деш хила долуш долу къамелехь цхьа а маслахьат дацахь, и къамел Ӏаддуьтуш бу уьш. Хьовсийша, тахана вай долу хьал, вай ойла еш хьал ду шуна. Тахана дукхах болуш болу бусалбачу нехан хьал муха ду хьуна аьлча, «والذين هم عن ذكر الله معرضون». Дела хьехаварх дӀа а бирзина, лагӀу хьахаьжна дукха болчара ала мегар дара, тахана болуш болу бусалбачу нахех. Хи батт вай дуьйцу, нехан сакхталш вай юьйцу. И стаг мел тоба дина нисвеллехь, цуьнан сакхталш дицдала вай ца дуьту. Уьш калдогӀу вай. Мотт эладитанаш вайна юкъахь ду и. Дуьйцу вай хабарш. ТӀаьхьа тахана тӀехь шена хета ма-хеттинехь, шена хеташ долчу хӀуманна тӀехь тухий нахана юккъехь буьхтан дой дӀадохуьйту вай. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, тахана хӀокху маттехула вай дина хила долуш ша дерриге къамел, вай белшаш тӀехь долуш долу малайкаш дӀаяздеш ма ду, оцунах АллахӀ Дала жоп доьхур долуш ма ду. Ма хьекъал долуш вац-кх, шен белшаш тӀехь шиъ малик долуш. Ма хьекъал долуш вац-кх, шен белшаш тӀехь дӀаяздеш, кийча шиъ малик долуш гӀийбат деш верг, мотт эладита дуьйцуш верг, меттаза къамел деш верг, нахана тӀехь харц цӀе кхуллуш верг, валлахӀи, хьекъал долуш ма вац. Тахана хьайна тӀе видеокамера латийна, хьо снимать веш, хьайга жоп доьхур долуш, хьайна тӀехь дац, хьан ницкъ, дуьненан ницкъ хьайна хилча, ахь цхьа а раз дош эр ма дацара ахь. Хьуна тӀехӀоьттинарг-м инзаре ницкъ болуш долу АллахӀ Дала кхоьллина, АллахӀан бӀаьрганегӀар долу замангахь Ӏеса доцуш, АллахӀана муьтӀахь долуш даккхий малайкаш ма ду хьуна тӀехӀиттина. Дера ю вайн тӀехӀоьттинарг йоккха камера. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи ю-кх. Цундела шен дегӀан хьесап дар. والمحاسبة أمر إلهي, уггаре хьалха АллахӀ Дала дина омра ду вайга. Вай кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Дала омра дина вайга, вай догӀмашна хьесап дар. Кхана догӀучу къематдийнахь вай хӀун кечдина хьожуш хилар, шен догӀмашна хьесап де аьлла АллахӀ Дала омра дина вайга. Муха боху сийлахьволчу АллахӀ Дала? يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, اتقوا الله, АллахӀа боху, шех кхоьруьйтуш шу. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, хӀора дегӀ, хӀора дегӀ хьожийла. Кханен ша хӀун кечдина хьожийла иза. Кханен ша хӀун кечдина хьожийла иза. Ойла маца йина ахь, тӀаьххьара маца ойла йина ахь, я АллахӀ Дела, ма бох-бох бу хӀара, сан хан-зама дӀайоьдуш ю-кх, сан Ӏожалла суна ма тӀегӀерташ ю-кх, дуьнен чу са дӀайоьду хан хӀора дийнахь чекхйолуш ма ю, хӀара хан чекхйоьдуш ма ю. Ванах, тахана сайга валар деъчи, АллахӀна хьалха, АллахӀ реза ван. И сайн къинтӀера ваккха, цуьнан къинхетаме сой хьакъ хилла АллахӀан дуьхьа ас хӀун дина те? Ас хӀун бох кечбина те? Ванах, со тахана веллачи, АллахӀ Дала соьга жоп дехчи, со ялсамане чу ваха хьакъ ву те? Я со жоьжахатен чу гӀур ву те? Со хьакъ вуй те АллахӀ Делан къинхетаме? Со хьакъ вуй те элчан уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь? Цуьнан тӀехь баьзна цуьнан гонахьа дӀагуллачун цунна уллехь хила хьакъ вуй те со аьлла, тӀаьххьара хьо дӀавижале хьалха маца ойла йина ахь? ХӀораммо ша-шен жоп лойла вай. АллахӀо и боху вайга. ХӀора дегӀо шен кханенна хӀун кечдина хьажийла иза. «واتقوا الله», юха боху АллахӀ Дала шех кхералаш де, «إن الله خبير بما تعملون». Аша дийриг ша дерриге хууш ву шуна, и ша дерриге хууш хиларе терра шуьга жоп доьхур долуш ву шуна боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела бусалба стеган декхар хӀун ду хьуна аьлча, гуттар а чӀогӀа сутара хилар ду хьуна шен ийман белхахь. Валахь шен ийман сов долуш ду те, гӀеллуш ду те бохуш, шен дегӀан хьесап дарехь, даиманна къахьега деза цо. Шенний а, шен Даллий юккъехь йолуш йолу юкъаметтиган сагатдеш хила веза иза, и муха хила веза хьуна аьлча, жа дажош хила волуш волу стаг санна хила везаш ву иза. ЖаӀу санна хила везаш ву иза. Муха жаӀу вара иза аьлча, цхьа дуккха берзалой йолуш долчу латта тӀехь, дуккха жоьлгаш йолуш долчу латта тӀехь жа дажош хила волуш волу жаӀу. И жиммал ма веллинехь, берзалошна уьстагӀий дӀахьур долуш ду цуьнан. Я и жиммал ма веллинехь, эца къоладеш болчара, тӀаккха уьстагӀий дӀахьур долуш ду цуьнан. Даиманна сема хила везаш ву иза, эца берзалошхий а, оцу жоьлгашхий даиман сема хила везаш ву иза. Иштта меттехь жа дажош хила волчунах терра ву аьлла, бусалба стеган хьал иштта ду аьлла, иштта хила везаш ву иза. Шен дог иштта лардан дезаш ма ду хьуна цо, жимма ша гӀел ма веллинехь, эцу Ӏесалле ша вожа а вежа, эцу Ӏесалло, эцу къиноша шен дог хӀаллакдан кхоьруш, и бахьана долуш ша жоьжахатен чу вахана кхоьруш, даиманна а и жаӀу санна шен дог Ӏалашдеш хила везаш ву боху бусалба стаг. Цундела вай хьалха дӀабахана хила болуш болчу бусалбачу нехан хьал муха дара хьуна аьлча, церан уггар коьрта Ӏалашо яра хьуна шайн ийман лардар. Церан уггар коьрта Ӏалашо яра хьуна шайн Далла юкъахь йолуш йолу меттиг ларъяр, и гал ца ялийтар, шайн ийманаш гӀел ца далийтар, муххале а шайн ийманаш хьалдаха гӀерташ, шайн ийман совдаха гӀерташ къахьоьгуш коьрта Ӏалашо яра хьуна церан. Ӏумар бин Хаттаб хьалаьцча, цо а хӀун деш хилла? ТогӀе киг хьа а лоций, шеца хиъ Ӏаш хила волуш волу, я шеца вогӀуш хила волуш волу накъост хьа а лоций, валлахӀи, йистах волу вайша, охьахуу вайша, Дела хьехаво вайша, олий, и йистах а воккхий, оцу Ӏумар бин Хаттаби царна тӀаккха цаьршимма вовшех дин дуьйцуш, шаьшшинна ийманна карладаккхара цаьршимма. Ибн Равахьат Ӏабдуллас, يأخذ بيد نفر من أصحابه, шен болу накъостий тӀе ма кхаьчна, хьадуьлал олу, уьш дӀа а буьгий, цо алара хьуна: «تعالوا نؤمن ساعة», цхьана сахьтехь вай ийманаш ахдарций, ийманаш тадай вай олий. «تعالوا», хьадуьлалаш, Дела хьехаво вай, ийманехь садовла вай, АллахӀ Дела хьехаво вай, Цо хьахор дац те вай шен къинхетам царна олий, иштта дин дийцара цара. МуӀаз, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо алара хьуна шен накъосташка: «اجلس بنا», довлийша, охьаховшийша, «فلنؤمن ساعة», олий, цхьа жиммал, цхьана сахьтан иман дилла вай, ийман чӀагӀдо вай, Дела хьехаво вай, дин хьехадо вай, олара цо. ТӀаккха уьш охьаховшара хьуна, тӀаккха цара Дела хьехавора хьуна. Цара хастамаш бора хьуна АллахӀ Далла, цара шукраш дора хьуна, шайн Ӏибадатангахьа кхин сов бовлара уьш. Тахана вайгахь долу хьал, эцу хӀуманна тӀехь вай нис ца даьллачул тӀаьхьа вай ийманаш далур дац. Вай вовшах кхета, вай вовшах кхетий а, тӀаккха дин ца дуьйцу вай. Вай галдаьлларг, вай гӀалат и ду. Вай вовшах кхаьчча дин ца дуьйцу. Дин Ӏамош болчу наха а, дин кегийна хила болуш болчу наха а дин ца дуьйцу вай. Вайна дуьненан хӀумаш дийца лаьа, вайна тӀаккха политика дийца лаьа, вайна кхидерг дийца лаьа, цхьаъ юкъа а веллина, и цуьнан жижигаш даа лаьа вайна, я зударий бийца лаьа вайна, амма дин дийца ца лаьа вайна. Цундела вай ийманаш а шаьш доцчохь лаьтташ ду догӀу-кх. Вай вовшах ма кхеттинехь, оцу асхьабаш санна, Дела реза хуьлда царна, цу тӀехь баьхкина болчу табиӀин санна, вовшах ма кхеттина церан къамел хӀун хилла? АллахӀ Дела хьехавар хилла-кх. Вовшах ма кхеттина церан къамел хӀун хилла? Дин дийцар хилла-кх. Тахана эцу хӀуманна тӀехь вай нис ца деллачул тӀаьхьа, тӀаккха вай ийманаш шаьш доллучехь лаьттар долуш ду-кх. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Ткъа хӀун бахьанаш ду те ийман садаккха, хӀун дан деза те аьлча, ийман садаккха дуккха некъаш бу хьуна. Царах уггар хьалхарниг, вай дуьххьа ма-аллара, и ийман дика Ӏибадаташ дарций сов долуш ду иза. «فكل طاعة تعملها مخلصا فيها لله», муьлхха дика Ӏибадат а, АллахӀ реза вархьама цӀеначу ниятца ахь дина хила долуш долу муьлхха Ӏибадат, متبعا فيها للرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна тӀаьхьавазарца а долуш, ахь дина долуш долу муьлхха Ӏибадат а, تزداد بها إيمانا, цо хьан ийман совдоккхуш ду хьуна. Ткъа АллахӀан муьтӀахь хилар белхаш, дика Ӏибадаташ уьш шорта ду хьуна, царах цхьадолу Ӏибадат ду хьуна, дегца долуш долу Ӏибадат ду хьуна, царах цхьадолуш долу Ӏибадаташ ду хьуна, маттаца долуш долу Ӏибадаташ, царах цхьадолуш долу Ӏибадаташ ду хьуна, хьан дегӀан меженашца долуш долу Ӏибадаташ. Масалан, деган Ӏибадат муьлхарг ду хьуна аьлча, الخوف من الله, хьан дог АллахӀ Делах кхерар ду хьуна. Хьайн дегца АллахӀ Дела ахь виц ца вар ду хьуна. والرجاء فيه, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш ву хьо. Дуьненан рицкъ АллахӀ Деле сатуьйсуш ву хьо. Массо а хӀума АллахӀ Деле доьхуш ву хьо. АллахӀ Деле сатуьйсуш ву хьо. Хьан деган Ӏибадат ду иза. والرغبة فيه, Делан къинхетаме сатуьйсуш ву хьо, Делан комаьршоне сатуьйсуш ву хьо. التوكل عليه, хьайн белхаш берриш а АллахӀе бехкина ву хьо. Массо а хӀума, массо а хьал АллахӀ Делан карахь дуй хууш ву хьо. Иштта кхидӀа деган Ӏибадаташ ду уьш. Меттан Ӏибадаташ хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна уггаре хьалха АллахӀ Далла Ӏибадат деш, АллахӀ Далла ахь доӀанаш дар ду хьуна. И Ӏибадат, деза Ӏибадат ду, и АллахӀ Деле доӀанаш ахь дар, муххул Ӏибадате аьлла-кх, муххул Ӏибадате ду иза аьлла. Оцу Ӏибадате тӀум ю иза аьлла. Ва боккха боху бу иза, хьовсийша. Цул тӀаьхьа оцу меттан Ӏибадаташ ду хьуна Къуръан дешар. Тахана Къуръанаш дешарехь чӀогӀа вайна эшам бина, вай карахь йолуш йолу телефонаш, смартфонаш, цу чохь йолуш йолу мел долу хӀума. Къуръан деша хууш верг, дага хууш верг, дуккха а даккхий зенаш дина оцу Къуръанах гена баьхна, хийра баьхна вай. Цундела тӀехь само ян еза вай. Цул тӀаьхьа оцу меттан Ӏибадатах ду хьуна АллахӀ Дела хьехавар, тасбихьаш дар, ла илахӀа иллаллахӀ бахар, АллахӀу акбар бахар, масале азкараш леладар, Дела хьехавар, иза оцу юкъа догӀу хьуна. Иштта ахьа маттаца деш долу Ӏибадатах ду хьуна Ӏилма ахь Ӏамадар. Ӏилма ахь Ӏамадар, и Ӏилма хьайна хууш хила долуш долу Ӏилма кхечунна ахь дӀахьехар. Диканиг нахе диканиг де бохуш даӀват яр, вониг ма де бохуш цаьрга хилар, стаге диканиг хьехар, вониг ма де алар. ДегӀаца деш хила долуш долу Ӏибадаташ ду хьуна, масалан, ламаз. ТахӀаджуд ламазаш ду ахь, фард ламазаш ду ахь, тӀаккха кхидолуш долу суннаташ ду ахь, хьаьдж доьхкахь, Ӏумрат доьхкахь, хьайн Делан дуьхьа, хьайн бусалба ваша волчу хьошалгӀа зиярате воьду со аьлла Делан дуьхьа, и волчу зиярате ваха хьо. Я новкъахь йолуш йолу хӀума, делахь бусалбачу нахана новкъа хир ю-кх хӀара аьлла, новкъа кхоьссина хӀума дӀаяьккхи ахь, я цхьа харш далахь, и харш дӀалуькъи ахь, массанехула. Иштта и белхаш бар иза уьш дегӀан меженашан Ӏибадат юкъадеана иза. Иштта хьан даьхнех долуш долу Ӏибадат ду хьуна закаташ ахь дӀадалар, сагӀанаш ахь далар. Балехь волуш волчунна, цуьнан тӀера и бала дӀаайба, хьайна иза кхочу барамехь цуьнан гӀо дар, кхиболу дика белхаш бар, масалан, маьждигаш дойла ахь, хьуьжарш йойла ахь, больница йойла ахь, нахана хи дала дойла ахь, гӀу йоккхийла ахь. Иштта, тӀаккха кхиболуш болу белхаш бар иза, тӀаккха даьхнина, тӀаккха Ӏибадат, дегӀан Ӏибадат юкъадогӀуш ду иза. Иза Ӏибадат шорта ду, алхьамдулиллахӀ, мичча хьо тасавелчи, дика боху ахь бечу хенахь, Делан дуьхьа ахь, хьо дӀавуьйш валахь а, Дала мукъалахь, Ӏуьйра ламазна, жимма хьалхе гӀеттина, тахӀаджуд ламазна, хьалхаца сайн дегӀехь ницкъ хилийта, дӀавуьсу со аьлла, валлахӀи, хьалхе дӀавуьжчи, и самаваллалц АллахӀ Дала ял луш ма ю хьуна. Оцу ниятца хьо дӀавуьжу, хьо ца гӀаттахь. ХӀунда аьлча хьан ният АллахӀна хууш ма дай. Цундела, яам хӀума кхоллуш ву хьо Дала мукъалахь, АллахӀна Ӏибадат дан. АллахӀна Ӏибадат, сайга могушалла хилийта. Сайгахь могушалла хилийта, ницкъ хилийтархьама дуур ма ду аса хӀара, АллахӀ Дала сайна делла рицкъ аьлла, бисмиллахӀ, рицкъ диахь, валлахӀи, иза Ӏибадат ма ду хьуна. Муьлхха хӀума а хаза хила долуш долу, цӀена хила долуш долу, ахь ният дой, и Ӏибадат хила хьуьйсуш ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вай ийманаш сов догӀуш хила долуш долу белхаш иштта ду хьуна, оцу АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу хӀара стигланаш, хӀара лаьттанаш, хӀара седарчий, хӀара малх, хӀара бутт, хӀара дерриге а доккха Ӏалам Делан кхолламехь ахь ойла яр, мел боккха бохам бу иза. Вай Ӏилма цкъа тӀе а кхуьур доцуш баккхий белхаш бу уьш. Хьо буьйсанна хьалахьажа волавеллачу хенахь, хьуна хьагуш ерг кӀеззиг йолуш йолчу хӀуманах цхьа кӀеззиг хӀума бен яа ма яц, оццул доккха хӀума ду АллахӀ Дала кхоьллина хила йолуш йолу и стигланаш. Иштта кхин болуш болу белхаш, вай дегӀан низамехь долуш долу хӀума а тоьуш дара вайна, вайгахь долуш долу хӀума, инзаре боккха бохам бу АллахӀ Дала оцу адаманна и кхолламехь а цуьнан вовшахтоьхна хила болуш болу бохам. «وفي أنفسكم», аьлла-кх АллахӀ Дала, ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, тӀенисвеш хила долуш долу белхаш ша шуна гойтур ма ду хьуна, шу шайн догӀмашкахь гойтур ма ду ша шуна аьлла. Ма боккха болх бу иза тӀаккха. Иштта вай ийман сов долуш хила долуш долу белхашех ду хьуна пайхамарийн дийцаршка хьажар, цара лелийна хила долуш долу хӀума, церан дахар, церан кӀеда-мерза хилар, церан собар хилар, церан комаьрша хилар, церан цӀена хилар, церан оьзда хилар, хьо церан дахаршна деша волавелча, ладогӀа хьо волавелча, элчанаш, иштта кхиболуш болу Делан гергара нах, церан хьал хьо хьажа волавелча, дуьнен чохь хьоввалцу замангахь дика нах балахь, оцу дика нахаца царна гергарло леладойла ахьа, цаьрца хьайн охьахаа меттиг балахь, охьахаийла хьо. Оцо а хьан ийман совдоккхур ду хьуна. Иштта муьлхха АллахӀ Дела резавеш хила болуш муьлхха болх ахь бойла, хьуна дӀахаийла, хьан ийман совдолуш ду хьуна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Ахь дика болх массаза бо, хьан даг тӀе бууш кӀай тӀадам бу хьуна», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀоразза дика болх ахь массаза бо, дика болх ахь массаза бо, эцу тӀе кӀай тӀадамаш оьгуш, кӀай тӀадамаш оьгуш, и догга цӀена жовхӀар санна къага а къегий, дӀахӀутту хьуна эцу лайне. Амма цо Ӏеса хӀумаш лелочу хенахь Ӏаьржа тӀадам бууш, Ӏаьржа тӀадам бууш, и дог кӀарула Ӏаьржало хьуна, и Ӏаьржаделлачул тӀаьхьа цу чу цхьа а хьехам ца бо хьуна, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эцу хьоле даллалц шен дог бехдан ца деза вай. Жимма АллахӀ Деле хьасталуш, АллахӀе гечдар доьхуш, жимма бахьанаш лело деза, сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а дохийла вай. «Я айюхаллазина аману», боху цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала, ийман диллина нах, «иркаӀу васжуду», шен рукуӀе эхлашна, шен сужуде эхлашна, ламаш делашна, шена Ӏибадат делашна, «ваӀбуду раббакум», шайн Далла Ӏибадат делашна, «вафӀалул хайра», дика белхаш белашна, дика белхаш белашна, «лаӀаллакум туфлихьун», и дой аша, шу декъала хир герга ду шуна боху, шу декъала хир ду шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала дуьнен чохь а, эхартахь а декъала хиллачарах дойла вай. ТӀаккха вай ма-хаъара, Мухьаррам бутт бу тӀебогӀуш, тӀебеана бу-кх. ХӀокху Мухьаррам беттахь мелла а марханаш кхабар чӀогӀа деза ду, хӀокху Мухьаррам бетта чохь марханаш кхабар деза ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггар деза марханаш Мухьаррам бетта чохь кхаьбнаш ду боху. Цундела хӀокху бетта чохь муьлххачу меттехь, муьлххачу делахь а марха кхобий, ял олсам хуьлуш ю хьуна. Амма къаьсттина цхьа ши де ду хӀокху бетта чохь билгалдина. Хьалхарниг ТасуӀа, Ӏашура олуш де ду. Иза хӀокху шара нисло иза 18-е число, 18-е август нисло иза. Кхетий вай? Эцу дийнахь марха кхаьбна хила волуш волниг, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дог догӀу, дӀадахана долуш долу цуьнан къинош гечдаре дог догӀу ша аьлла, деза марха ду шуна иза. Кхетий вай? 18-е. Амма кхин цхьа де билгалдина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша юха шеренга волий, ша цуьл хьалхара цхьа де кхобур ду аьлла. Иза тӀаккха 17-е хуьлу. Цундела шиъ кхобур дара ас аьлла волчо, 17-е, 18-е, ши марха кхобийла аша. Ва Мухьаррам бетта, тӀаккха суннат марха аьллачхьана кхачо ю шуна. АхӀа, цхьаъ кхаьбна кхачо йийр яра ас бохучо, и 18-е ден, тӀаккха иза марха кхаьбча, иншааллахӀ, дин цхьана шаран къинош гечдийр ду вайн, адамийн хьакъ доцург, вай гуттар тоба дан дезаш хила долуш долу боьха къинош доцуш. Царна-м тоба дан деза, адамийн хьакъ дӀадала деза, сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум.